Unsa na pangga? Unsa na? Papi, unsa na? Naghalhal naman ka anak. Laagan manggug ka. Didto manggug ka sa gawas. Kabalo baya ka anak, init kaayo anak. Puwertiging inita anak, ni gawas ka anak. Na, unsa na? Init ka no. Tay, pisti. Sarong giusig nak. Sarong giusig anak. Sarong giusig pangga. Nagiusig. Na. Hala. Kisarong giusig nak. Papi. Naluya nas papi. Unsa gawas manggug ka? Bliss mama be. Taga Santo. Mag-bliss ni mama ang bata. Sige na. Mag-bliss ni mama. Love mama. Love ni mama. Love nga bibi. Naon saron anak? Naon sa ruskay anak? Naon sa ruskay? Naon sa ruskay anak? Si Sky anak ba? Naghilak bitaw si Sky anak? Hunag, akong giingon ni mapangga nga dili magsigawas kay init kaayo anak. Init kaayo. Tarog higda. Tarog higda ba? Nagsigilak si Sky anak. Ha? Nagsigilak si Sky? Kaluoy naman Sky anak, sigilak anak. Purting luuyang Sky anak, sigigilak. Si Papi, wala nagikapoy si Papi. Si Papi palangga ni mama. Ulo, ikaparaygon sa baby. Kendari kiding ding. Sus, bless mama. Taga Santo, anak. Nag-bless ni mama ang anak. Taga Santo anak. Taga Santo. Taga Santo papi. Kapinangga gani bata agad. Oy, saan pingga agad ni mo anak ka? Pangga agad ni akong anak ay. Wala na ka na loya anak. Nagtingog ang langgam anak. Paminawang langgam anak, nagtingog na pod anak. Paminawa anak. Pandisal ko no anak. Pandisal ko no anak. Paminawang pandisal anak. Pandisal, init pa. Mag-say thank you ka sa imong mga viewers anak, and thank you guys for always watching. God bless you all.